division clear to te in savai in chibai vek ule tungkar chunga Longklai district thil thleng langsar zwal te ilo clear hawang u vasai kai le longpui ga chu in kalpo na tur le do mek achim nun na chan pakhat a om nu le na pang sel na ata na poimo sang inzir tir na khar na hun man ani Longklai in volleyball in El Naliana final alut mi puite tan in entir na le dam doi man athon veka kalpui dan tur sei ho na nei ani Adar le ration card thun zom lo te tan me sang he som ni patni atangin ration lak the ani to don lo tilal biak chungi kani a tu na chanchin kim changzokin vasai kai le longpui ga chu in kalpo na tur leido mek achim nun na chan pakhat a om April ni ruk tlai dar nga le achan ve bor vela vasai kai atanga longpui ga chu in kalpo na tur leido mek chu tunkar ni lai ni khan na tho mek lai in achima he thupa chai lai thingin he leido mek chim chan hi sha tala ni lo he le chim chan hi chang taka shat ni lo ma se mi tak mutu te soidan chuan le chung lama thir zom tur chu zom tumin na tho mek ani a ti chuan he thir zom tur na tho ani don hian he le po nge na tura ban an phun chu atlia ka hemi wanga chimta ani an rin thuan soya le chim lai hian na thok tu mi paruk te chu achim puya an zinga panni te chuwan nei thlak takin le an zom na thira hian leilama tlathalawin an in ham tang theya midang te ro le hnai tui chong luya an tla a wa nei thlak takin an vai hian chan chwa an ni a an zinga mi pahni chuan hliam na lutuk an nei lawa vasai kai phc a kalpui ni in first aid pack an ni hnuwa an camp lama let pui le an ni a midang pali a ro chu ni lai ni zan vek khan Longklai LCMCN hospital panpui an ni a an zinga pakhat hasar ali kumsum hi panga Achar Udin Fapa Asam chu ahliam tor lovin khokar konga aborala midang pathum te ero chu Lairam Christian Medical Center and Hospital Longklai enkol ania he thupat sei lai thleng chuan an din mun hi ngai to om ani lo ani leido mek hi meter som sari a thui tur ani a azal zong hi meter som panhi point pariat ani a le changa tuipui inkar san zong hi meter som pasari asang ani leido na hi Border Roads Organization haya VIJ Engineer and Consultant Private Limited New Delhi chuan thokin he company civil engineer Shyamal som chuan ha tho tur ro manza asom sari borvel anzo to ti asoya leichim chu athei ang anga seng hoi ani hnuwa abula changa ti thatle vek ani tur thua soibok VIJ company hnuaya hen hatho enkol 2 project manager Tarun Kumar Sinha chu leichim hnu atangin byak po thei alani lo ani he leichim nun na chan chung te atangin le he lei siam na tho na khwa te vasai kai le Longpui Gat 1 le Longpui Gat 2 village council Waile branch te le Young Chakma Association lam atang te in thu chwa engma sha tur alo om lo bok ani vasai kaya changa Longpui Gat in kalpo na tur leido na hi kumsang hi som paruka tho chan tur ra man ani a heti mek lai han hen ha hi kumsang hi som hi atangin tho chan ani a ra man dan chuan kumsang hi som hi pakhata zo tur ani shilenga wangin he le do na hi an na tho hun tur po sei sakni in kumsang hi som hi pahni jun thla vela zo tur ra man ani nu le nau pang sel na ata na poimo sang inzir tir na khar na hun man ani March ni somni pakhat le April ni li sang hi somni pani inkar chunga posan pakhwada manchu Longklai district program office le Longklai ICDS project tang ko phwai hotin thochan ni khan Longklai BDO BNRGS ke hola akhar na hun man ani he hun hi ECCE award Longklai child development project officer CDPO pilal nun twangi chuan kan shwain Lai Women Association LWA general headquarters president PH Vanar shwain hun ser amanga advocate pani PZ than twangi le PB lal limpui ten kalkhom ten hena meche hum hal dan sang laws related to women and zirtira district coordinator Poshan Abiyan PPL Vanlal Twangi hena changin Poshan Pakhwada chungcha ngai tha kani a Longklai district VC association president Povila Ramha kan lo mandong tu ten hena ECCE award ahlan bok
posan pakhwada hi India rama kumtin March thachon hulama cholkar ni o a manchin ni in nule na pangshisel na ata na poimo sang chotha nutrition poimo na le nun hute tui poimo na te final le tui thyang him in poimo na inzirtir na hunatan te manchin ani Longklai East bel to MLA in Balpui NG Tailoring Society honna ane PH Biagzawa Longklai East bel to MLA chuan tunkar ni lai ni khan Balpui NG a Tailoring Center honna ane PH Biagzawa chuan Balpui NG le sangaw RD block khwam chunga ta na ezon nat lingbuat sai tur le ezon nat lak chalai te ta na ni thei tur ani thua soya puan thri chu ezon na ta na in todel nat ling ani thu sein puan thri khol chu mipuin chhor changkai turin le society a member ni cheu tum tura cha in mipuite chu sarkar malak na thlop tlata anei turil ruputlat zel turina cha bok MLA hian Balpui NG Tailoring Center ina an manatan puan thri khol som ape a 6 months course ni in thochan ni lai ni le zirtop ni a te class kalchin tur ani a tundin huna puan thri zir lai mi som omin instructor pakhat a omeka hi Balpui NG West 1 VC tenan enkol ani District Hospital Longklaya damlo enkol na manra le damdoi mantur hlan ani Longklai Borsap Dr. Andrew H. Van Laldi Katsuan Longklai District Administration in Sustainable Environment and Ecological Development Society India Seeds India le Met Global Tangkop Tenhena Changa Damlo Enkol na manra le damdoi andon chu District Hospital Longklaya manatan thoktu te kuta ningani khan alhan Met Global le Seeds India Tenhena Changa thilpek don te hi damlo abikin thok na lamahar satna neite enkol na tur portable ventilator pahni bypassari le thok lama har satna neite enkol na tur dam doi chi sang ania azawai in seng ngai somni paliman hu velani Longklai in volleyball in El Naliana final alut 18th MVA Inter District Volleyball Championship na thiala khelmeka Longklai District IO afe chuak DVAL men's team te chuan sirtop ni khan semi final a mami DVA 2 straight set 25-13 25-20 25-16 na in final an lut DVAL men's team te hian final lut turin an match masabera saitwal DVA team chu 25-18 25-20 na in an match ni na thial DVA 25-23 21-25 15-12 in an he boka third match a lunglei DVA chu 20-25 25-22 15-8 an he in fourth match a Collective DVA 25-16 25-20 te in an he bok ani DVAL men's team te hian group stage ha an lo ne to nu Collective DVA men's team te chu final an machondo nani KVK in kutna thoktu te hna Naikra project chungchang shilfia na hun an buat sai Krishi Vigyan Kendra KVK Longklai Hwai Hotin KVK Training Hall Chon Hua Zirtopni Khan National Initiatives on Climate Resilient Agriculture Naikra project Nwaya Sikle Sa Danglam Chauzel Mila Kutna Thoktu Te Malak na Herrem Chungchang Inzirtir na hun bat sai ani he huna hian Kutna Thoktu enge mazat antela KVK Longklaya Senior Scientist and Head Dr. Silal Fak Omachuan Sikle Sa Danglam Chauzel chu Kutna Thoktu ten an tuar lutuk lo nan an malak na te lo herrem apoi mo ti asaya Sikle Sa Mila Kutna Thoktu te an in herrem lo chuan har satna na sa jok tok thei an ni awangin National Initiatives on Climate Resilient Agriculture Project chu Kutna Thoktu te ma khwa su eng tura kalpui tum ani thua soi National Initiatives on Climate Resilient Agriculture Project he kumngat sunga tan kalpui tur ni in Longklai District sunga he project kalpui masakber na atan chon hukhwat thanani a khodanga po malak chauzel tumani he project noya custom hiring center CHC din chu chon hu VCP pulashat pe na honghala Kutna Thoktu te tana ho thei tur manra chi sang mini power tiller brass cutter tuipam khol mini weather station GPRS brush cutter tiller attachment le manrodang te chu he custom hiring center a hian da ani CHC and Kultur hian Village Climate Resilient Management Committee VCRMC din ni in anni kai shwaina hnuaya hian enkol dan tur felfai taksiama enkol le kalpui ani do nani mi puite tan in entir na le damdoi man athon veka kalpui dan tur soi ho na nei ani
April ni som pariat ta changani somni pakwa sang hi somni pani inkar chunga India rampuma block level health mela pat sai tura ra man na bo zui dan tur ngai to in ningani khan Longklai district level committee chu an chairman Longklai borsap Dr. Andrew H. Panel dika hovin office chambara an thukho Chairman Dr. Andrew H. Panel dika chu block level health mela pat sai tura ra man na chu district mi puite tan thilom taknia ashat thua saya ataka buat sai ani huna atangkai the ang pera chortum turin district mi puite acha ani Member Secretary District Hospital Longklai District Medical Superintendent Dr. Zauthan Pari Chakchuak chuan block level health mela buat sai dan tura kai shwai na le ram man na dwan sa soifia Longklai district chunga block palia hun man dan tur soi ho zui ani Rahman lok dan chuan health mela a hian mi puitan in entir na le damdoi man athon veka kalpui turani a store shang in kai chon theilo natna non communicable disease lamte zukle hmam kai hnoi lamte real rusisel na mental health lamte HIV AIDS kai hnoi msex lamte shidan na pek vaccination hunte buat sai ani anga Ayushman Bharat Digital Mission hnoya India khwale tuitinin risel na kai hnoi ID shan unique health ID an nei turata na lo inzia lok theina te po kalpui tumani a specialist le doctor thiam tak chu mi pui ron thei turin clinic hongin an thudon bok ani block level health mela nei tura hian Longklai block atan chuan April ni som pariat sang hi som hi panhi tho chania Longklai government region higher secondary school health mela hi buat sai ani dona jingdar kwale achan bia hon na hun toy te mangim nilengin kalpui ani don ani hetiang bok hian April ni som hi pakhat ninga ni a chongte block tan chongte a April ni som hi panhi zirtop nia bungtlang south block tan bungtlang south ta le April ni som hi paruk thole nia sanga block tan sangawa te health mela hi buat sai tura rahman ani SEDP hnoya vaimim ching turte hena vaimim chi sim ani Mizoram Sarkar Flagship Program Socio-Economic Development Policy SEDP kaltanga kum sanghi somni panhi atanga sanghi somni pathum chunga Longklai District atanga Agriculture Department hnoya vaimim ching tura thlanchwa te hena ningani jingkar khan Longklai East Biak to MLA Agriculture Development Board Vice Chairman Pu H Biak za chuan vaimim chi semin Longklai District chung hmundanga semtur vaimim chi availiam ngal Longklai Electric Venga Agriculture Complex avai mimchi semchwana hun buat saya Pu H Biak za chuan COVID-19 shileng wangin Sarkar Flagship Program SEDP chu rahman anga kalpui thei lovin rei tak om ti soin kumina arun pui anga kalpui department sang hwaya trade sanga nasataka malak tum ani thu asaya kumina department sang hwaya chung ko sing ruk ayatlem lo hena SEDP pek chha tum ani ati Agriculture chu Mizoram mi pui tamsok in ngana ani awangin sarkari na ngai pui mo hle ti soin Pu H Biak za chuan Chief Minister le Agriculture Minister tepmalak na in Department dang ain Agriculture Department ta SEDP sumpo tamsok da ani thu asaya vaimim chu mishing eyatan baka rancho atan po mannatur tam tak kongshang shanga songbol thei ani thu sein Longklai district chunga vaimim ching tura thlanchwa te chu district in todel ni tura chanla turin acha lok taka thar chhuak turin du sakna alhan ngal bok ani vaimim chi semchwana hun hi Longklai district agriculture officer pularing liana nakai shwaya vaimim ching tu kalkhom te hena vaimim chin dan tur zirtir ngalani district chung kho chaklam le kho thanglama vaimim chi semtur phur chwa te po semralin aching tu tur te hena achin dan tur zirtira kai shwai na bu petel ngal zel tura rahman ani bok SEDP hnoya vaimim ching tur te hian vaimim chi hi kezi somni zel an dongdona ahmun hector khata zawa chin turani vaimim chi biaka hian silpulinte leichate thlaiven himna tur hlo le akan manra te le achina changa aseng thlenga sen sau phruk na tur sum fai te po an dongdonani SEDP kaltanga Longklai district chunga Agriculture Department hnoya vaimim ching tur hian mi sang khazasari somthum panga thlanphat ania Agriculture Department hnoya hian SEDP kaltangin bekang chin po kalpui tura malak mek ani bok April ni somni sanghi somni panhi ralma adar le ration card thunzom lo tetan May sanghi somni panhi atangin ration pack thei ani to don lo Longklai District Civil Supplies Officer DCSO Pularin sang chuan March ni somni pariat sanghi somni panhi khan anhwaya mi anghian ration card le adar seeding chungchanga office order ati chhuak
The Mizoram Food Security Rules sanghi sompanga rule number pakwana sub number pasari na in atarlan angin target Public Distribution System TPDS noya beneficiary te hi ration card nei tur chuan adar an nei angaya tin ration card management system RCMS a hian adar tel lowin ration card apek chwa theilo awangin Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department chuan kongsang sangin mi puite hnena ration card le adar thunzom atul thosha tirna alo chwa to chinani ama ero chu COVID-19 shipui awanga nun phungna sataka akhailak awangle tum anga chetlak ahar satawangin tun thling hian ration card le adar thunsom lo te po in an ration anchan lo nan special allotment siam sakin e-post manglovin ration pack thin anni he kalphung hi sarkar lai pui thu pek kal ani awangin heti anga e-post kal tlang lova manual ration in pack reng hi arem chang to lova nun phung po apangai chho to awangin sarkar lai pui po in athu pek te khau taka ken ko turin state sarkar aron shat tir to ani TPDS Control Order sanghi sompanga Clause 8 sub number 4 chuan electronic platform e-post device le digital weighing scale chau mangin retailer FPS dealer 10 TPDS beneficiary te nena ration an semchin tur ani ati lain adar le ration card thunzom lo te tan e-post device mangin ration alak thei lova chuwangin adar le ration card la thunzom lo te chuan April ni somni sanghi somni pani ral mange in an thunzom vector ani a hemi hun chunga adar le ration card thunzom velo te nena May sanghi somni pani achanga an thunzom ma chu ration pack an ni to lowanga an soi boy thei lo pokang Medical reports District Hospital Longklai tungkar chunga OPD in entir zat mi zali sompanga admit zat na pang paruknen mi somthum pali emergency case tum somriat pakwa an neibok thisentes za somnga pariat amin naw piang sompatni an ombok operation tum thum nein zaipui tum khatle zaite naw tum ni an nei theya tungkar chung in District Hospital a mithi pathum an om ani Christian Hospital tunkar chunga OPD in entir zat mi somruk damdoi ina naw pang patni nen mi somni dalu an oma damdoi ina changin mi pakwa chwatiran nei ani thisentes tumsa somni panga nein mi panga hena vaccine pe kan ni tungkar chungin Christian Hospital a naw piang le mithi an omlawa he thubat sai lai thengin cabin rak pali an nei me kani rek mangin sample sample test ni in positive mu chwa an omlo ani LCMC and Hospital tunkar chunga OPD in entir zat mi zatni pakhat admit zat na pang pasari nen mi somli casualty case tum za somthum pali nein casualty emergency case tum somni pakhat an nei bok thisen test tum zaruk somruk pariat omin na pyang paruk le mithi pahni an oma mi pahni hena vaccine pe kan ni tungkar chung hian operation tum som pakwa nei ni in zaipui tum som pakhat le zaite na tum rat an nei ani hetu ba sai lai thingin cabin rak an nei lawa rek mangin tunkar chungin sample somni pali test ni in positive pahni mu chwa an nei ani POL reports Mizo Fat Filling Station hetu ba sai lai thingin Mizo Fat Filling Station a petrol MSC liter khat cheng za paruk le paisa somni pahni ni in tungkar chungin lo thing thara om lawa liters singkhat sangthum zaria chal chwani in permit pek chwa mekani tundin huna petrol XP hi liter khat cheng za som le paisa somrat pasari ni in tungkar chungin liter singkhat sang hi lo thleng thar omin liter sang kwa zali somnga chal chwani in free sale pek chwa ani diesel HSD liter khat cheng somrat pakhat le paisa somli pasari ni in tungkar chungin liter sing ruk sang li lo thleng thara liter sing ruk sang hi zaria chal chwani in free sale pek chwa ani Mavula Filling Station hetu wat sai lai thengin Mavula Filling Station a petrol MS liter khat cheng za pruk le poisa somni pakhat ani a tungkar chungin petrol MS liter sing ni sangruk alo thleng thara liter sing khat sang kwa shal chani in permit pek chwa ani diesel HSD hi liter khat cheng somka le poisa somli ni in tungkar chungin liter noi khat sing ni sang ni alo thleng thara liter noi khat sing ni shal chani in permit pek chwa ani Khatizong khatungkar chunga Longklai district thil thleng langsar zwal kan clear ho thei ta chuni e